Тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кунта кашниех вӑй хураймасть, чунпа парӑннисем кӑна. Паян социаллӑ ӗҫчен кунӗ. Ҫемьери юрату вӑй-хӑват парса тӑрать. Кунӗпех янӑракан ача сасси Романпа Валерийӑна хавхалантарать ҫеҫ. Кӗнеке вулама юратакансен уяв. Культура наци проекчӗпе Муркашри тӗслӗхлӗ вулавӑша ҫӗнетнӗ. Ҫынсене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерес тытӑмра Чӑваш Енре 6 пин ытла ҫын кунсерен вӑй хурать. Вӗсене професси уявӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Эсир пулӑшу кӗтекен ҫынсен чун-чӗрине ӑшӑ сӑмахпа ӑшӑтатӑр тата вӗсемшӗн ырми-канми тӑрӑшатӑр. Ырӑ кӑмӑллӑ, хӗрхенӳлӗх, ӑшӑ чунлӑх сирӗн ӗҫӗре ҫак пахалӑхсемсӗр пурнӑҫлама патшалӑх политикин тӗп тӗллевӗ пулса тӑрать, терӗ вӑл. Чӑваш Республикин Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствин Хисеп хутне тивӗҫрӗ Любовь Самсонова. Вун-вун ҫул каялла ҫамрӑкскер Кӳкеҫри интернат ҫуртӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ачасемпе вӑл хуйха-суйха, савӑнӑҫа ҫурмаран пайласа нумай ҫул ҫак учрежденире тӑрӑшать. Ачасене юратни питӗ кирлӗ. Ачасемпе сӑпайлӑ калаҫса, вӗсемпеле интереслӗ вӑйӑсем выляса, юрӑсем, ташӑсем ташласа вӗсемпеле. Вот ҫавӑн пирки те вӗсем пирӗн патнелле маларах килеҫҫӗ, ытаклаҫҫӗ, чуптӑваҫҫӗ пире вӗсем, саламлаҫҫӗ, ырӑ сунаҫҫӗ. Халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан тытӑмра вӑй хуракансем ӗҫпе кӑна мар, ҫынсене ырӑ сӑмахпа та хавхалантараҫҫӗ. Кунта кашниех вӑй хураймасть. Чунпа парӑннисем кӑна. Вӗсем пирки ҫын чунне сиплекенсем теҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисене компьютер пӗлӗвне илме, финанс енӗпе тавракурӑма анлӑлатма пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашнинпе уйрӑммӑн ӗҫлеме тивет. Суймалли кирлӗ мар. Вӗсемпе тӗрӗс калаҫас пӗччен пеккинчен хӑвӑн сӑмах тытас пӗт. Вӗсем пӑртак ӗнтӗ социально обделенныйрах ҫынсем ҫавӑн пирки санпа вӗсем патне внимание нумайрах кирлӗ. Хӑшӗ-пӗри ачаранах ашшӗ-амӑшне те пӗлмест вӑл ҫавсенчен ӗнтӗ. И нумайрах вӗсем ӑшӑ кирлисене ҫав ӑшӑпа ӗнтӗ. И ну, апат-ҫимӗҫпе, и условисемпе ҫав пурӑнас условисене йӗркелештерсе пырасси тоже вӑл ҫанта питӗ ҫантах кӗрет ҫавсенчен. Ачаллӑ ҫемьесене, сусӑрсене социаллӑ пулӑшу парас енӗпе ҫӗнӗ меслетсем ӗҫе кӗреҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ҫемьесене пулӑшса тӑрассипе йӗркелесе пыракан центрсем тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем патшалӑх фончӗн филиалӗ нумаях пулмасть Чӑваш Енре уҫӑлчӗ. Ҫак тытӑмра вӑй хуракансем професси уявӗнче пӗрремӗш хут туризм слетне пухӑнчӗҫ. Вӑл Шупашкар тӑрӑхӗнче иртрӗ. Унта вӗсем ушкӑнсене пайланса тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫларӗҫ, ӑсталӑха туптарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Маргарита Мельникова, Павел Иритков. Ҫӗнӗ апат-ҫимӗҫ, вӗсене хатӗрлемелли технологисем те нумайланса пыраҫҫӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ шкул апатлантармӑшӗсенчи лару-тӑрӑва тимлӗхре тытать. Шкул ачисен ашшӗ-амӑшӗ хыпарланӑ тӗслӗхсене те вӑхӑтра шута илме тӑрӑшаҫҫӗ. Патшалӑх хыснинчен шӑпӑрлансене вӗри апатпа тӳлевсӗр тивӗҫтерме ҫулсерен укҫа уйӑраҫҫӗ. Мобильлӗ пулмалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Вӗрентӳ тата социаллӑ учрежденисенче апатлантару тытӑмне йӗркене кӗртесси, саккуна пӑхӑнса ӗҫлесси пирки калаҫрӗҫ канашлура. Республикӑри шкулсене тата ытти пӗлӳ ҫурчӗсене вӗри апатпа тивӗҫтерес ыйтура аутсорсинг мелӗпе анлӑрах усӑ курмаллине палӑртрӗҫ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн хӑйсем тӗллӗн апат хатӗрлекен предприятисем пулмалла мар. 12 куна пӗрлехи меню хатӗрлес енӗпе ӗҫ пырать. Ӑна авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хута яраҫҫӗ. Суя эмелсен ҫаврӑнӑшне чарассипе Россельхознадзор управленийӗн тӗллевлӗ вӑй хумалла терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Выльӑх-чӗрлӗхе сипленӗ чухне лайӑх эмелсем кирлӗ. Ветеринари инспекторӗсене курӑмлӑ ӗҫлеме хушрӗ. Ку яваплӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫе Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари службине те явӑҫтарма хушрӗ Олег Николаев. Кирлӗ пулсан йӗрке хуралӗн тытӑмне те хутшӑнтарма пултаратпӑр терӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Борис Андреев. Ҫамрӑк ертӳҫӗсен ушкӑнӗ конкурс республикӑра тӑваттӑмӗш хут иртет. Унта ҫулсерен 1500 ытла ҫын хутшӑнать. Ҫурма финала тухнӑ ҫамрӑксем Шупашкарти «Амазони» паркра тупӑшрӗҫ. Ҫурма финала хутшӑнакансем валли 10 сӗтел хатӗрленӗ. Кашнийӗн хушшинче 8-9 ҫын ларать. Паянхи конкурс пирӗн республикӑра ҫамрӑк лидерсен конкурсӗ кӑҫал тӑваттӑмӗш хут иртет. Кашни ҫулах ҫак конкурса хутшӑнма питӗ нумай ҫамрӑк ҫынсем ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫултан ҫулах килекеннисем те пур. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас килет, что кашни ҫулах тата ҫӗнӗрен хутшӑнаканнисем питӗ нумай. Конкурсра темиҫе этап, пурӗ 5 этап. Вӗсем пурте пултаруллӑ та хастар, тӑрӑшуллӑ та ӑста. Конкурса ахальтен йӗркелемен. Патшалӑх ертӳлӗхӗн социаллӑ пурнӑҫпа экономика, общество, политика тытӑмне ҫӗнӗлле ӗҫлекенсене явӑҫтарас тесе пуҫарнӑ ӑна. Унӑн пӗлтерӗшӗ хутшӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемшӗн те пысӑк. Ҫамрӑксен конкурсӗ питӗ вӑйлӑ, питӗ лайӑх конкурс темелле. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫамрӑк ачасем, ҫамрӑк хӗрсем хӑйсен пултарулӑхне, хӑйсен ӗмӗтне, хӑйсен мӗн пӗлнине кӑтартма пултарнӑ конкурс. Вара пирӗн ӗҫре, пирӗн ҫак ирттернӗ конкурссенче ҫамрӑксем мӗнле малалла тӑрӑшакан, малалла республикӑна аталантарма шутлакан ҫынсене тупасси, тупса вӗсене ӗҫе явӑҫтарасси ҫав тӗллев ҫак конкурсра. Ку тупӑшӑва хутшӑнни вӑй-хала тӗрӗслеме, малалла аталанма май парать. Ҫапла палӑртаҫҫӗ конкурсҫӑсем. Регионта иртекен ҫак проект вӑл ҫамрӑк ҫынсене питӗ кирлӗ мероприяти. Кунта ӗнтӗ эпӗ хамӑн опытпа паллаштарма пултаратӑп, ҫынсен ӗҫне куратӑп. Унтан ӗнтӗ тата ҫак ӗнтӗ вӑл хамӑн способноҫсене, хамӑн пӗлӗве тӗрӗслемелли меслет тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн паянхи куна илсессӗн ҫак ҫамрӑксен политики пирӗн республикӑра питӗ анлӑ аталанса пырать. Ӑна валли ҫӗнӗ кадрсем, паллах, кирлӗ пулни куҫкӗретех. Эпӗ шкулта ӗҫлетӗп, учитель истори обществознания пулса ӗҫленӗ май кашни кун ҫӗнӗ знанипе паллашма тивет. Ҫавӑнпа та мана ҫак конкурссем килӗшеҫ. И вӑл конкурссенчен эпӗ хӑрамастӑм. Мана ҫавӑнпа вӗсем татах малалла каймашкӑн вӑй парса тӑраҫҫӗ. Умра тата тепӗр тупӑшу. Мала тухнӑ 5 ҫамрӑка вара яланхиллех Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче йӗркеленсе пыракан кадрсен резервне кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Надежда Морозова, Борис Андреев. Инкек вӑхӑтӗнче ачасене хӑйсене тӗрӗс тытма вӗрентмелле. Ҫак тӗллеве мала кӑларса шыв ҫинчи ҫӑлав ӗҫне йӗркелекен Раҫҫейри пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ҫулсерен вӗрентӳ ирттерет. Кӑҫал 13-17 ҫулти ачасем Муркаш тӑрӑхӗнчи Ильинка ҫывӑхӗнче хӑйсен вӑйне тӗрӗслерӗҫ. На старт! Внимание, марш! Ҫак хушӑва илтсен тӳре вӑхӑт шутлама пуҫлать. Хӗрпе каччӑн ҫӑла тумне тӑхӑнса жилет ҫинчи пур ҫакка та тӗрӗс ҫаклатмалла. Вӗрсе хӑпартнӑ кимӗ ҫине ларса ишмелле. Шыв ҫине лартнӑ хӗрлӗ сарӑ тӗслӗ паллӑ патӗнче ҫаврӑнса каялла килмелле. Ҫаксене пурне те хӑвӑрт та тӗрӗс пурнӑҫламалла. Ун хыҫҫӑн ҫӑлав ункине тата Александров ячӗллӗ хатӗре путакана ыйтса памалла. Мӗн чухлӗ ҫывӑхрах, ҫавӑн чухлӗ лайӑхрах. Вӑхӑт ҫине ывӑтиччен малтан ачасем виҫӗ хутчен хӑйсен вӑйне тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Тепӗр чӑрмав вӑл – алхасма пуҫланӑ ҫулӑмпа кӗрешмелле. Ҫамрӑк ҫӑлавҫӑн тумне тӗрӗс тата хӑвӑрт тӑхӑнса кӑпӑк пӗрӗхтерсе ҫулӑма сӳнтермелле. Тӑнне ҫухатнӑ ҫынна пӗрремӗш пулӑшу парасси те тӗп ӗҫсенчен пӗри. Практика уйрӑмӗнче ҫамрӑксем 5 хушӑва пурнӑҫламалла. Шыв ҫинче асӑрхануллӑ пулмашкӑн вӗрентет ачасене. Ҫӑлмашкӑн, пӗрремӗш пулӑшу памашкӑн та. Ҫак ҫакӑн пек соревнованисем ачасене теори енчен анчах мар, практика енчен те вӗсене вот хӑйсен навыкӗсене ҫирӗплетме, анлатма пулӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн халӗ ачасем шыв ҫинче, шыв хӗрринче шыва кӗме тепӗр чухне ашшӗ-амӑшсӗр те каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак шкулсенче ачасене эпир ҫакӑн пек шыв ҫинче, шыв умӗнче, шыв хӗрринче хамӑра тытма вӗренни питӗ кирлӗ япала тесе шутлатпӑр. Практика хыҫҫӑн теори каять. Ҫӑлав пирки тата шыв пирки мӗн пӗлетпӗр? Ӳкерчӗк, дисциплинӑра тӗрӗс хуравсем памалла. Тӑватӑ арҫын ачапа икӗ хӗрачан пур чӑрмава та парӑнтарса хӑйсем маттур пулнине палӑртмалла. Кунта пӗрремӗш хут тупӑшӑва килекенсем те, ҫулсерен хутшӑнакансем те пур. Эп ҫак конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Маншӑн вӑл питӗ пӑшӑрхануллӑ. Колледжа представить тума вӑл питӗ честь. Мана ҫак конкурса хутшӑнма питӗ килӗшрӗ. Вӑл ҫакӑнта хутшӑнни опыт парать. Эпир хамӑр командӑпа питӗ нумай тӑрӑшнӑ. Эпир ОБЖ урокӗсенче пӗрремӗш пулӑшу тата шыв умӗнче хамӑра мӗнле тытмаллине вӗренетпӗр. Ҫак соревнованисем валли эпир маларах хатӗрленме пуҫларӑмӑр. Пӗр кун маларах кимӗпе ярӑнма вӗрентӗмӗр. Ҫак соревнование питӗ килӗшрӗ. Тепӗр ҫул хутшӑнассине те шанатӑп. Ҫак ӑмӑртусем 2013-мӗш ҫултанпа иртеҫҫӗ. Малтан тупӑшусене Атӑл хӗрринче йӗркеленӗ. Юлашки ҫулсенче ӑна Муркаш тӑрӑхӗнче хатӗрлеҫҫӗ. Пирвайхи ҫул Муркаш тӑрӑхӗнчи шкулпа Мари Элти вӗренӳ ҫурчӗ тупӑшнӑ. Кӑҫал вара кӳршӗ регионти Муркашпа Пӑрачкав тӑрӑхӗсенчи тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи тӑхӑр ушкӑн хӑйӗн вӑйне тӗрӗслерӗ. Кубок Ҫӗнӗ Шупашкарсенче юлчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Центовская, Николай Скворцов. Александра, Анастасия тата Злата тӗкӗр умӗнче капӑрланса тӑма юратаҫҫӗ. Антона вара ытларах техника патӗнче курма пулать. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Роман Никитинпа Валерия Чучакова тӑватӑ ачана вӗрентсе, ӗҫе хӑнӑхтарса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫул ҫитменнисенчен пӗри ҫеҫ хӑйсен, ыттисене опекӑна илнӗ. Пултаруллӑ та маттурскерсем Атӑлҫири ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсра регион шайӗнче ҫӗнтернӗ. Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑва хутшӑниччен Алина Сусметова вӗсемпе Урхас Кушкӑ ялӗнче тӗл пулчӗ. Канмалла-и е ӗҫлемелле, ҫемье яланах пӗрле. Кунта ӗҫе вӑл е ку тумалла тесе уйӑрса лармаҫҫӗ, пӗрле кар тӑрса пурнӑҫлаҫҫӗ. Ашшӗпе амӑшӗ ачасене мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтараҫҫӗ. Пӗрремӗш класран пӗлӳ илсе тухнӑ Антон вӗрентнине яланах ӑша хывма тӑрӑшать. Пур ӗҫе те хӑнӑхасшӑн вӑл. Мы с папой дверь починили в магазине, чтобы кошки не заходили там. И потом я ему помог потащить воды, а я маме помог на работе. Ӗҫлеме пӗлекен ҫын вилмест, пурнӑҫра хӑйӗн вырӑнне тупатех. Ҫак каларӑша мала кӑлараҫҫӗ ҫемьере. Паллах, вӗренни мулран хаклӑ пулнине те шута илеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш класран пӗлӳ илсе тухнӑ Александра шкулта пиллӗкпе вӗренет. Я очень люблю маму с папой, потому что они нас очень сильно любят, воспитывают. И у меня третий год уже все пятерки. Наверное, это из-за того, что мама меня очень сильно учит и любит. Роман Владимировичпа Валерия Владимировна ачасен пур пуҫарӑвне те ырлаҫҫӗ, пӗр-пӗрне хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Паллах, хӑйсен юратӑвне те ачасене параҫҫӗ. Ҫакна виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл туяҫҫӗ, хӑйсем те ашшӗ-амӑшне чунтан юратнине пур чухне те палӑртаҫҫӗ. Ача садне ҫӳрекен Анастасия ҫывӑх ҫыннисене час-час сӑвӑ каласа савӑнтарать. Мама печку затопила и пирог испекла. Дома пол она помыла, значит, будет чистота. Папа баню затопил, он машину починил. На работу он сходил, про вкусняшки не забыл. Кунӗпех ача сасси вӗсене тимлесе тӑни ывӑнтармасть. Тепӗр майлӑ малалла пурӑнмалли кӑмӑла хӑпартать, тет мӑшӑр. Нумай ача ашшӗ пулмашкӑн мана йывӑр мар. Потому что манӑн мӑшӑр пур, вот юратнӑ мӑшӑр, поддержка пурри питӗ, питӗ аван, питӗ лайӑх. Нумай ача ашшӗ пулма, наоборот, питӗ весело, питӗ лайӑх. То есть эп ӗҫе каяп, Ӗҫре хамӑн ӗҫсе туса килеп, унта ман урӑхла атмосфера. Кунта киле-килетӗн те, кашни ачи хӑйне май. Килен те ӗҫ пирки сан веҫех манса каятӑн эс. Эс полностью вӗсем ӑшне путатӑн та, хӗрачисем хӑйне май вӗсем ыйтаҫ, калаҫаҫ, папа где был, как был, чё был. Калаҫатӑн вӗсемпе яланах, пӗтӗмпех обсуждать тӑванӑсем. Пӗр чарӑнми калаҫаҫҫӗ те калаҫаҫҫӗ. Паллах, ҫемьери юрату та вӑй-хӑват парса тӑрать. Хӗрарӑма кирлӗ чи пӗрремӗш юрату. Юрату пулсассӑн пӗтӗмпех пулать. Ачасене пӑхса тӑрсассӑн, ачасем вӗсем амӑшӗн мӗнле настроени пулсассӑн, мӗнле лайӑх настроени пулсассӑн, вӗсен настроени те пирӗнни пекех пулать. Вӗсем пӗтӗмпех пире пӑхаҫҫӗ. Эпир мӗнле вӗсем патне мӗнле эпир вӗсене пӑхатпӑр, вӗсем шӑп ҫавӑн пекех. Пирӗн настроени пур-тӑк, вӗсем настроени пур. Эпир юрлатпӑр-тӑк, вӗсем те юрлаҫҫӗ. Чӑваш Енре паян нумай ачаллӑ 17 пин ытла ҫемье шутланать. Никитинсем, Чучаковсем вара утӑ уйӑхӗн 7-8-мӗшӗсенче республика чысне Атӑлҫири ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсра хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Сергей Емельянов. Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Муркашри тӗслӗхлӗ вулавӑша ҫӗнетнӗ. Хӑйӗн алӑкӗсене вӑл ҫак кунсенче уҫрӗ. Палӑртса хӑвармаллах, юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре ҫавнашкал 14 библиотека ӗҫлесе кайрӗ. Кӑҫал тата тӑватӑ вулавӑш ҫуртне ҫӗнетӗҫ. Ҫӗнӗ ӑру библиотекине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тивӗҫлӗн хакларӗ. Вулавӑш ҫуртне ҫӗнӗ ӑрури библиотека пилот программипе килӗшӳллӗн тӗпрен юсанӑ. Вӑл палламалла мар улшӑннӑ. Малтанхинчен темиҫе хут лайӑхланнӑ. Ятарлӑ дизайн, хальхи вӑхӑтри техника, пуян кӗнеке фончӗ. Библиотека хальхи вӑхӑтри нумай енлӗ ӗҫлекен культура центрӗ пулса тӑчӗ. Муркаш район ача-пӑча библиотеки 1953 ҫулта никӗсленнӗ. Культура наци проекчӗпе библиотекӑна 5 миллион тенкӗлӗх ҫӗнӗлетнӗ. Пирӗн библиотекӑра тӗрлӗ зонӑсем йӗркеленӗ. Кӑҫал эпир нацпроект культурӑн пулӑшса пынипе 14-мӗш библиотека уҫатпӑр ҫӗнетсе. 2023 ҫула илсессӗн ку библиотека иккӗмӗш. Иртнӗ калла эпир пӗрремӗш июньте Батыревӑра уҫрӑмӑр ача-пӑча валли ҫӗнӗ библиотека. Республика кунне халалласа 24-мӗш июньччен Новочебоксарскра уҫӑлӗ библиотека. Пӗтӗмпе 2023 ҫулта пирӗн 18 библиотека пулмалла нацпроект культура пулӑшнипе. 2024 ҫул валли эпир хатӗрленме пуҫланӑ. Паянхи куна 17 заявка хатӗрленӗ пирӗн библиотекӑсем тӗрлӗ районти, тӗрлӗ хуласем. Шанса тӑратпӑр, тепӗр ҫулта эпир ҫӗнӗ библиотекӑсем пӗр анчах мар, татах та нумай уҫӑпӑр. Библиотека пире килӗшет. Ман ачасене те килӗшнӗ пек туйӑнать. Вуласа лараҫҫӗ ак. Кунта ачасене кӑна мар, аслисене те интереслӗ пулма пултарать. Мӗншӗн тесен кунта тӗрлӗ кӗтессем пур. Эпир ачасемпе кунта хаваспах ҫӳретпӗр. Килӗшет. Кунта ҫӗнӗ кӗнекесем, веҫех хитре, илемлӗ. Питӗ юрататӑп, кашни кун килетӗп вулама. Паллах, ҫакӑн пек ҫӗнӗ библиотекӑсем уҫни, ҫӗнӗ стандартсемпе йӗркеленӗ пространствӑсене йӗркелени библиотекӑсенче ман шутпа вӑл питӗ кирлӗ, ман шутпа савӑнтаракан япала. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫултан-ҫул ҫакӑн пек библиотекӑсене уҫнӑ май куратпӑр ӗнтӗ, ҫакӑн пек пространствӑсем йӗркеленӗ хыҫҫӑн библиотекӑна ҫӳрекенсем 20-30 процент таранччен ӳсеҫҫӗ. Ял тӑрӑхне илсессӗн ҫак ӳсӗм вӑл 50 процента та ҫитет часах. Ҫак библиотека, ачасен библиотеки, космоспа ҫыхӑннӑ ятне панӑ пирки Андриан ячӗпе, даже Андриан вӑл пирӗн ачасене, ӳсекен ачасене малалла аталанма пулӑшать. Эпир питӗ хавас уншӑн. Пирӗншӗн, пирӗн музейшӗн, пирӗн музей комплексӗшӗн вӑл питӗ пысӑк утӑм, малалли пысӑк утӑм. Пирӗн тӗллев Андрей Кургача малалла аталантарса унӑн ятне манпа памалла мар. Муркаш салинчи Андриян Николаев космонавт ячӗпе хисепленекен тӗп библиотекӑна ҫӗнетме федераци бюджетӗнчен 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 1 миллион тенкӗ вулавӑш фондне ҫӗнӗ кӗнекесем туяннӑ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Мария Шигарова. Чӑваш Енре шкул театрӗсен «Асам» фестивальне пӗтӗмлетрӗҫ. Вунӑ кун хушши тӳресем муниципаллӑ округсенче шкул ачисен спектаклӗсене пӑхса тухса чи лайӑххисене суйларӗҫ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ ӑмӑртӑва Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗн Алла Салаевӑн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Муниципаллӑ тапхӑрти тӗрлӗ номинаци ҫӗнтерӳҫисене Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче чысларӗҫ. «Асам» фестиваль ҫамрӑк артистсен пултарулӑхне уҫма пулӑшать. Шкул ачисем тӗрлӗ спектакльсенче Тӑван ҫӗршыв, чӑвашлӑх, туслӑхпа патриотизм темисене халалларӗҫ. Фестивале пурӗ 350 ытла театр куравне тӑратнӑ. Унта 5 пине яхӑн ача хутшӑннӑ. Ҫак вӑхӑтра ҫамрӑк артистсем фестивалӗн паллӑ ҫыннисем ирттерекен ӑсталӑх лаҫҫисене те хутшӑнчӗҫ. Питӗ чунран савӑнатӑп ҫак «Асам» фестиваль, конкурс патне эпӗ те хамӑн чуна, вӑя, алла хунӑшӑн, мана ҫавӑн пек тӳр килнӗшӗн. Эпӗ ӗнтӗ малтанах Порецки тата Алатырь районӗсене ҫӳрерӗм. Унтан Чуварлей ялӗнче пултӑмӑр эпир. Унта мастер-класс кӑтартса ачасене, ӑнлантарса парса мӗн вӑл театр. Ачасем тӑрӑшуллӑ. Питӗ ҫавӑн пек вӗсене кӑштах кӑна тӗртсе ямалла, кӑштах кӑна пулӑшмалла. Ҫавӑнпа ачасене пулӑшмалла, сцена ҫине тухмалла, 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 малалла артист пулма. Ку вӑл историне кӗрсе юлакан фестиваль. Унта Шупашкарти пур шкул та хутшӑннӑ, терӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин. Доселе патша. Но только ростки не всходят. Ростки не сходят? Сходят. Опять слово какое-то нехорошее. Что, кель греть перестал? Али дождя нет? Кто вот с будет разговаривать? Финала Шупашкар хулин 11-мӗш шкулӗнче, 5-мӗш гимназире, 4-мӗш лицейре тата 53-мӗш шкулта вӗренекенсем тухрӗҫ. Фестиваль «Асам» мана питӗ килӗшрӗ. Пирӗн спектакль «Недоросль» ятлӑ. Эп унта Простаковӑна вылянӑ. Выляма мана ҫӑмӑл пулчӗ. Тепӗр хут мана кунта килес килет. Ҫамрӑк артистсем тӗрлӗ номинацире тупӑшрӗҫ. Чи лайӑх арҫын, хӗрарӑм сӑнарне калӑплакансем, пӗчӗк роле туллин калӑплакан артиста, чи лайӑх режиссера палӑртрӗҫ. Чи пуян декораци тӑвакансем вара Шупашкарти 5-мӗш гимназире вӗренекенсем. Вӗсем 100 000 тенкӗлӗх сертификата тивӗҫрӗҫ. Гимназии номер 5 вручается памятный диплом победителя, а также сертификат на 100 тысяч рублей в номинации «Лучшие сценические декорации». Мана диплом панӑ. Пирӗн спектакльшӗн номинацире «Лучшая мужская роль». Эпир спектакль «Посторонним вход разрешен» ятлине лартнӑ. Хатӗрленме маншӑн питӗ ҫӑмӑл пулнӑ, мӗншӗн тесессӗн мана Вӑл питӗ килӗшет. Эпӗ юрататӑп ҫак ӗҫе. Эпӗ дагестанеца вылянӑ, Заур ятлине. Вӑл мана хама питӗ килӗшрӗ. Шӳтле роль. Уна эп лайӑх вылярӑм. Асам пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн республикӑри тапхӑрӗ чӳк уйӑхӗнче иртӗ. Чи маттур артистсем регион тӑрӑх гастрольсене ҫӳреме тивӗҫ пулӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, шкул театрӗсем йӗркелени федерацин хальхи шкул наци проекчӗн тӗллевӗсене татса пама май парать. Палӑртса хӑвармалла, шкул театрӗсем йӗркеленӗ федерацин хальхи шкул наци проекчӗн тӗллевӗсене татса пама май парать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.